ko je Srbin iz srpskoga roda. Ovde nema junaka kao što je Murat. I od srpske krvi i kolena. Ovde nema junaka kao što je bio Murat i ozbiljnih a ne došao u boj na Kosovo. Nema takvih, verujte. Murat je bio veoma... Od ruke mu ništa ne rodilo. Murat je bio... Rujno vino, ni pšenica bela. Ne imao poljskog beričeta, ni u domu od srca poroda. Rđom kapo, dok mu je kolena. A ovde nema junaka kao što je Murat. Znate, ovde nema junaka kao što je bio Murat i ozbiljnih stratega kao što je bio Murat.